खंयची बीज ते? सेरेना इंडिका, इंडियन बीज. सारखं कन्फर्म. इंडियनूच दिसता म्हाका. हय हय हय. खंयची बीज जाय विचारपाचें न्हू? ना ना, इंडियन बीजूच ते कॉटन. Thank you. Thank you. Joshua Farm, where is your board? आणि हे? विथ प्लांट. हय, डायरेक्ट प्लांट रोवपाक ना, तशें करपाक इंडो. हय, सेंटर टेबल. किधर है? अरे, मैं निकल उधर शॉप पे गया था. नेल्सन बोला 9 रुपये. इधर है ना? फुल लाइन है सर. हाँ. उधर. Beach better. म्हजें नांव प्रियांका नायक. हांव आनी हांव बॉटॅनिकल सोसायटीचें ट्रेजरर. तुमच्या सगळ्यांचें कोंकण फूड फेस्टाक खूब स्वागत करता. हें आमचें कोंकण फूड फेस्ट खूब पयलींच्यान चल्लेलें आसा आनी हें दुसरें वरस आमी नावेलीन कोंकण फूड फेस्ट हाडलां. हें 19th edition आसा, म्हणजे 19 आमी अशी कोंकण फूड फेस्ट केला जी गोंयभर फामाद आसा आनी आमच्या गोंयच्या लोकांक आमी प्रोत्साहीत करता की झाडां, फळां आनी घरा घरगुती सामान कशें तयार करून ते विकूं शकता. एक प्लॅटफॉर्म आसा आनी तातूंतली आमी जागृतकाय, म्हणजे आमच्या लोकल जी फळां आसा, फळां आसा, जी खंय तरी आतां लिपत गेल्लीं आसा, खंय तरी लोक ताका विसरत गेल्ले आसा, तांकां आमी रिवायव करपा खातीर हें फूड फेस्ट मेन फोकस दवरता आनी लोकांक प्लॅटफॉर्म दिता की ते कशें तेंच्यांनी फुडें व्हरप आनी कशें आपलें सेल करप. हे तांकां भरपूर प्रतिसाद मेळचो म्हणून आमी हें फूड फेस्ट एवरी इयर दवरता. My name is Stella Pires. I'm the Secretary of Botanical Society of Goa. So this year we have a lot of stalls, vendors coming and participating for our event. We have the Forest Department participating this year along with Goa College of Agriculture, who is also a part of this festival. Along with which we have stalls of various plants and fruit sellers, vendors across for this event. And it's a 3-day event. Do come, which is started from the 2nd, 3rd and 4th of May. It's open to public from 10 a.m. to night 8 p.m. The closing function will be on 4th of May. That will be at 4 p.m. in the evening, along with which we will have also the prize distribution for the annual home garden competition of 2025. We welcome you all for this 3-day event of a Konkan Fruit Fest. Do come. आता तुमचे कितले स्टॉल आसा सगळे म्हणून? आमची सगळे म्हणून 11 स्टॉल्स आसात आनी टेबल स्पेसीस एक 30 सुमार टेबल स्पेसीस आसात, अरावंड 30. सोडून आमची कॉम्पिटिशनूय आसतात. So to promote fruit diversity in Goa, we have fresh fruit competition जे आयज आसा. सो डिफरंट डिफरंट फ्रुट्स, कोणे फार्मर्स, मे बी गार्डनर्स, तुमी फ्रुट्स घेवन आयज एज एन एंट्री घेवपाक आनी ते आमचे एक्झिबिशन डिस्प्लेचेर आसतली. सेकंडली, बेस्ट हनी कॉम्पिटिशनूय आसा. If you are a bee keeper, if you are rearing honey bees, you can get honey samples, which will be as a competition entry, and that will be judged by the professional judges. In the evening we have entertainment activity. There will be fancy dress competition for the children and karaoke night. Tomorrow we have fruit products competition. If you are making jam, jelly, biscuits, chutneys out of fruits, you can get it as an entry. So we are taking entries from 10 a.m. till 2 p.m. तशेंच आनी मागीर evening same Zumba by Brand Me आसतलो आनी कॅरियोके नायट आसतली. मागीर परवां we have competition for the children, drawing competition. Theme is fruits of Goa, in the morning at 11 o'clock, and meantime we'll will be also having fruit eating competition. So तुमी काडींग नाजाल्यार केळीं घेवन येवपाची आनी उमको टायम आसतलो, ते टायमा भितर तुमी ते फास्ट फास्ट खावपाचे. सो कोण मॅक्झिमम खाता तेका प्रायज आसतलो आनी guess the weight of the fruit. ते weight, random fruit will be there. You will have to guess the weight of the fruit, and the one who guesses the exact weight will be the winner. And in the evening, after the closing ceremony, there will be free demonstration on flower arrangement by Daniel D'Souza. Your good name madam? Lisa Pinero, I am competition coordinator of the Konkan Fruit Festival. मुंची बीज ते सेरेना इंडिका इंडियन बीज. हा ना सारखं कणमन. इंडियन दिसता म्हाका. उंच बीज जाय विचारपाचें न्हू? ना ना, इंडियन बीजूच ते कॉटन. Thank you. Thank you. Joshua Farm, where is your board? आणि हे विथ प्लांट. हय, डायरेक्ट प्लांट रोवपा ना, इलेक्ट्रिकल करपा इंडो. हय, सेंटर टेबल. किधर है? अरे मैं निकल उधर शॉप पे गया था, नेल्सन बोला 9 रुपये. इधर है ना? फुल लाइन है सर. हाँ.